Phung kaham norok jotono, tabuk hwnkhe ang songna nai tongkha. Omo khe saipaijak do, saipai drop se sujaya ko. Yango tiyar khaikha. Berma maktham piyaj rai rwkha, moso helap rwkha. Omo khe khichdi songna bagwi omo suya ko gajor bai alu. Tongkha thogri sinai. Tongkha. Ang rwui rwkha piyaj rajak tei moso helapjak berma maktham swtwi som hwnkhe bono tabuk ang kaham khe kolnai. Tabuk puila ang samsota songwi paigranai tei aboni yagulo mungsa mungni rok songna hinwi tongo hwnkhe ang bo norok bai ang share khainai hwnkhe norok amtwi kheno paithak jora logi rwui nai tongdi. Hwnkhe guys ang nokno songte songte kisa misa kok sana muchungo abo wngkha ang to daily amswk berai rok norokno phunuk maya ang je nogo tongwi songwi chamani abono ang nokno phunugo. Kha khaio norok bo ani video naithokjakna hwnwi aboni bagwi norok tini ni video o green heart rwui comment khainani tapokdi norok naithokjagwi no tongkha hwnkhe. Ani jeta mui somba munmani yagulo ang tabuk rwui rwkha samsota hwnkhe ba ang bono tabuk kaham khe kolwi rwmani yagulo nari bwswk thasai kechebwi thangkha kholobwi rwkha yango ang tabuk khichdi songnani bagwi som rwui rwkha. Tabuk wngkha samsota munwi eko jamo kari bai khe ang karai samung nangkha ba karai ni karwi ang bai khe tonwi rwkha ta. Yang eko kismis somwi tonwi rwkha khichdi o rwnani bagwi. Kutugwi tongkha hwnkhe ba ari hinwi. Yango sui tonwi rijak kismis bai badam bono bo ang haino rwui rwsinai. Hwnkhe ani jeta dal bai mairung mungkha hwnkhe ba ang tabuk swtwi ri rwkha aboni yagulo eko yango naidi ang. Khichdi o somba rwnani bagwi tiyar khai tongo tam tam nakha pasporon tejpata tei moso kwthwi hwnkhe tabuk eko naidi koloi yakui swkang wngwi thangkha ani khichdi mane bahan pura kaham khe munsukha ta. Aboni bagwi ang tabuk oro rwnai saichungo ang jeta baja khaimani tejpata rok yabo rwui rwsinai eko naidi. Saichung saichung no video khainani yasa kubu kolnani lublo khlainani ama hai hinkhe mane mar kheno kosto wngo hai phano aswk bosor video khai phaimani loi bo wngkha kosto phano aswk ta khe kosto wngjakliya. Oh my God. Rwnai tongo. Ang to aswk kwtwi chaya hwnkhe ba chini rwnai je nangmani swk saichungo dud se kwsarwi thangkha mo pora. Tabuk oro chini rwmani yagulo ang bono kaham khe kolnai hinkhe ang oro je je rwnai abo ang bebak tiyar khai tonwi rijak hwnkhe tabuk kisa ama khe eko kolwi ang nahari eko yang tam tam tiyar khaikha kismis badam tejpata rwnai hinkhe gajor kisa rajak abo rwkha yang maswi sui akwi chomwi tonwi rijak hinkhe jeta thangnai video o ang nokno payas wngwi chai phunukmani abo hai kheno same khe ang songkha tini aphuru belai kheno thokha aboni bagwi ang tini tei waisa haino hai songwi tongo, hwnkhe tini ano oro bai phai tongo. Bo bai norok ani je daily vlog nainai rok khe nokno ang muitu khlai rwsi wano norok bo muitu manwi thangano. Ang aguli o thathangya da ani bini bwsajwk hinwi, hwnkhe ani bini bwsajwk tini ano oro hainai. Aboni bagwi ang bo thumani basa kha hwnkhe no mamwi rok songwi tongkha. Tai ang oro jaga je phaimani bo waisa phano sok paiya kho, hwnkhe ang bo to bini oro thangwi berai hwnkhe ba ang bo bo bai malaya balok suka aboni bagwi bono belai kheno khatangkha bo maising simi phaidi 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 hinmani bini exam cholwi tongmani bagwi phaimaya hwnkhe tini hwnkha hinkhe bini last exam aboni bagwi ang bono sakha exam paikhe no nwng direct pura ani oro lai phaisidi hinwi haiphano bo bini nogo to ma hapnai tei hwnkha hinkhe bo ri rok to tubui haino nangnai bwla abono call khainai mani hinkhe bini exam bo paikha pho hinkhe bo tak ri rok tiyar khaiwi phainani nai tongpho ta hinkhe ang bo tabuk hwnkha hinkhe je songmani songwi pura ani kitchen rok poriskar khai paikha hui yakui tabuk ang tukunai musunai bai phaikha hinkhe se mai chalai sinai chwng. Sari kaham norok jotono tabuk hwnkhe chwng bazar o thangwi tongo. Tini hwnkha hinkhe mela puila Christmas mela. KBA rokni to pai thangkha, SNBA rokni hinkhe tini ni simi chengjago. Tabuk hwnkhe chwng puila bazar o phai hapkha hinkhe no ri rok kisa nailaimani bai ri rok kisa nana phungkha ba. Aboni yagulo chwng kisa misa hati rok khainani norok haikheno paithak jora logi rwi nai tongdi. Tabuk hwnkhe phai sokphaikha bachwi ni dogano susi khwtwng painani bagwi ri supjaknai ta hwnkha hinkhe abono oro lipstick rok tam tam rok tongo norok bo phai pai phaibaidi kwtal kwtal sokpaijak. Hwnkhe ang to oro susi bai khwtwng simi ni ko paina kha, khwtwng tam tam colour no khai ko phunugwi rwkha, aboni yagulo tak paina phaikha mushroom, hwnkhe mushroom hwnkhe to 50 rupees ni nasinai, aboni yagulo tabuk chwng pai tongo nogo thana thana swkang laita, laita hwnkhe kotor kotor hwnkhe chini para gana ni dara songno phalwi tongo hwnkhe ba, aboni bagwi paikha hwnkhe laita hwnkhe to thokjago ang, mane sogwi mosdeng rok hwnkhe tei thokjago ta hwnkhe tabuk ko sosra akorok nawi mane chwng je nangmani nakha ta hwnkhe nawi yakui chwng tabuk ko nogo se kiphilwi tongkha. Tini belai kheno siyari bolop lop norok bai nogo thang malainai. Thwi tongo tongma basa basa oro laita wngkojak ta. Bai khe bahari hai phaikhe sa bai bai ma mwlai suka. Oro ni se bakhlai se oro sok paina le. Bo yang kahini hai khe light nugwi da hai khe. Mai kiri thang asum sa. Ungla hai masa tongo. Kwthang da kwthwi. Ye na de. Sana nai. Hasing togana. Sa nangya nangya hwnwi wan saijak ya dang rok no amse. Nangna nangna tongo sa bai bo phaijak ba. Tabuk ko hasing ri sini kisa. Hingke tini diporo to bai phai sok paijak hingke ba. Chwng bazar o to thang phaikha. Hingke tini horo to mamwi rok song chalainai nokno phunuknai hingke nung nai tongdi. Dud tongkho. Omo miya ang 1 liter paimani ta hingke saichung chabai liya. Hingke miya kisa nungkha bazar hai ta Horlicks bai galogwi. Miya horo songwi jakha payes, tini tei waisa hai bai phaina hinwi songma se. Chwng chai manliya mane aswk chwng maya tongo ta. Hwnkhe kwkwi bo haino kok do tini mela naina hinwi. Ang se bo kwchang hwnwi khe saliya hwnkhe chwng khoroktham chana hinwi kwbangma khe songma se hwnkhe. Bos phaliya hwnkhe ba tai odek tongkho, haiphano horogo chainai thokha thokma khe, tei tabuk dudh bwkhlai naigena hinwi. Ang chakuru tongkha. Pura nai khna hinwi se. Omo ta pura low flame o rwi kaham khe muphunai, hinkhe bwswk cha thoknai. Norok phunuknai naidi. Ang pha sa nung bai tabuk. Ano ama haikhe video changnai rok masa sa daily tongkha sakha mo bai phaikhe simi bai sa ang kwkwi phaikhe bo khe sele. Phaikhe no phone thangnani paya bwla. Bai bo srapsani bagwi phaijama ba srapsani bagwi norok rwnai ama haikhe. Phone paikhe sa bwswk colour wngkha chini. Ole sini sa. Homan homan dangkha, bisi dang thangkha sigra liya. Bwkswng salainai muri chanachur. Muri miya paiti hwnwi bazar hapro. Chanachur. Chwng tabuk muri bai chanachur chawi cha nwngnai bwrwi rok haikhe. Tabuk khe chwng iko laita baja serlai tonglaio, bai ekdom pura khugui yakui ready khai ri rwkha ano, hwnkhe ang khe to serna simi se, hwnkhe ta khe serwi bo paikha pura thas thas khe. Obono tam bai song nokno abo bo phunuknai naidi iko, laita songnani bagwi no laita sermani chogo pura lukhlai rwkha, berma, piyaj rajak, moso kwthang tokjak, som kisa tei swtwi kisa hwnkhe masala murmani yagulo tomato khiklai rwkha, hwnkhe yango ang tamo rwgwi tong nokno phunuknai, khulukno naimani, khulukno naimani phele phele khulugwi se maliya tei hwnkhe hwnkhe jeta khaklumani plate pura chikon tete wngwi tongo, hwnkhe degni bukhuk torma swkno mane chikon tete ta mane ujunung jop tam hwn sasinai kok ba swk rwngya hwnkhe naidi iko yango munani wng tongkha abo, hwnkhe yango jeta ang tomato saichungo rwui rwmani bo swrabwi tola romna nai tongkha, hwnkhe ang oro tam ma risinai tak bwtwi. Naidi bwtwi rwkha pura mar khe, hwnkhe bwtwi tabuk rwmani yagulo bwtwi kutugwi tongkha swrapsani yagulo phunukha ta hai da video se hwnkhe ba, hwnkhe kutugwi tongkha hwnkhe ba, rwkha hwnkhe ba tabuk hwnkhe iko mui karnani bo wngwi tongkha hwnkhe ba, haiphano kisa koli risiwani swrapsani yagulo tabuk dhania rwui mui kari sinai jotono no hor kaham do. O phunga siri siri sikla rok tongphai, haiphano chwng tak bachai man bagwi se phunga siri siri hai ma tongo. Tak tamwi tongkha 12ta. Tam bai maisa hisa. Ang khir songman chai tongo. Tu thoka sa de. Nala bini phone cover ang swkang narak riya da amse borok kotorma. Oi sabu. Amse tabuk o cover saka se ma thuban bi amo. Tang tong sa thubi. Iya, ang bai am de sinjang rok ma sinjago. Ni amo u berai phuru sing pick up khe thumnani kha. Kok kok kala khe ses. Borok phaisajak anmani himya bongno khibina ri hwnai amtwi khe ma khibiro ang phak tole chwraino. Bonda. Sal tong sini se mela nai octopus salai. Hor khe nai medi bono rok nok hachal hwnwi ya. Nok hachal. Ni bara boro sakre. Jompuya. Jompupara Jompui. Asu yogo jom no tang khio pui puya bino. Tu. Jompui borok bai comment khai bujak tongo. Eh, ang sar na, khe para para no. Agi chwrai phuru hostel tong phuru amtwi khe hwnwi wal lai bwle se. Sabo. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe chwng iko phungni mui songnani nai tongo, bai hwnkhe kakumuk rok akorok tani rwbai khe ang khe yango tiyar khaikha mushroom pengnani bagwi tam tam nakha berma maktham, piyaj rawi nakha, hwnkhe tai moso bai hasing kisa togwi nakha, aboni yagulo som rwjak hwnkhe swtwi khe rwya, hwnkhe tabuk obono boksawi risinai iko kholobwi ri rwkha, hwnkhe yango nasikdi bwswk kaham kaham kakumuk kwchwng kwchwng khe sujak, hwnkhe nai yango nasikdi ani mushroom jeta pura saisingo kholobwi rwmani bini saknino bwtwi phai tongkha, hwnkhe yango iko bai moso yogwi tongo mosdeng dengnani bagwi, kakum mosdeng bagwi tei hwnkhe berma bo sogwi tongo iko, hwnkhe norok hwnano mushroom tamswk pekha hwnwi obo chwng miya horo mushroom pai tubui phaimani, hwnkhe mushroom rok to kisa balukha hwnkhe jekunu mikhumo ta mane tamjani bahai hai wngwi thangwi de aboni bagwi pura kaham khe sapik yakwi se bwtwi rohorwi ma songsi wngkha tamjani bakma bahai bahai wngjago ta ang. Hwnkhe do kok kwrwi amjani songmano style hai de bahai khe nokno kisa sakhina rwkha. Hwnkhe thok tung tongkha hwnkhe ba tomato rwkha. Hwnkhe tabuk jeta saisingo moso sokjak, berma sokjak tei hasing rusun rwjak abo togwi dui kobo ta hwnkha khe obono pura togwi kepek khaijakno tabuk oro rwui rwkha. Obono ta kaham khe kolnai bai ni yakni mosdeng hwnkhe ang aswk khe thokjago hwnkhe ang bono agini sajak. Nwng jephuru phaio ano kakum mosdeng khaima chanai hinwi aboni bagwi chwng miya sarigo bazaro thangphuru kakumuk paitwi hinmani hwnkhe miya hopung chomwi tonwi rwkha ta. Hwnkhe ba kiyok khe tini chalaikha hwnkhe yango naidi phungni chwng mai chasinai miya songmani khichiri rok tongkho hwnkhe laita rok ta miya horni kakumuk mosdeng pura ekdom pura thoksukha. A kakumuk mosdeng kolsa chaina khe chwng baino mai chana hinwi ma sakha hwnkhe chwng tabuk mairok khurui tonglaio belai kheno pura mui kothok kothok ani bagwi hwnkhe ta. Hwnkhe belai no hambai norokno. Paithak jora tini ani video no ang bai baksa ano logi rwi naimani bagwi tei mushroom pengjak bo belai kheno thoksukha tangwi hwnkha khe a bahai wngwi tongkha hasing rwkjak ang ma hai khe ama hai khe belai kheno thokjago.